Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi d ass amezwaru n Remḍan. Ncallah ad tuẓumem ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir. Wwiɣ-awen-d ass-agi chou-fleur, des galettes n chou-fleur d lbaṭaṭa yeqlin, gratiné avec une béchamel, bninet mliḥ mliḥ. Sɛiɣ daki rḍel n chou-fleur, uqmeɣ-as-d daki ciṭuḥ n lemleḥ, yak un cube de bouillon, bac ad ten-ssewweɣ. Le cube de bouillon-agi jumbo-yagi, xedmeɣ-t deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo, i widen i yebɣan ad t-ixdem. Ad t-rreɣ ad yeww, i wakken ad yibnin. Chou-fleur, ma yeww deg waman, ad as-ternuḍ lḥaǧa ad t-yerren bnin. Ad ddmeɣ takasront, uqmeɣ-d daki yiwen n umursu n winnat, uyaziḍ, akked tferret. Ruḥ ad ten-qliɣ. Ad sen-d-uqmeɣ tibṣelt, aql-i zleɣ-tt-id. Ata. Ad t-id-qliɣ netta d lebṣel. Ternum ṣṣrafim snat tfednin n ticcert. Nekk ad d-uqmeɣ cwiṭ n ticcert-agi n kesber. Ula d taki ad wen-serseɣ amek i tt-xedmeɣ ddaw la vidéo. Ad s-d-rnuɣ cwiṭuḥ n lemleḥ, cwiṭ kan, axaṭer ticcert-agi tesɛa, akka, cwiṭ kan. Ad s-d-rnuɣ daki ixef n tjurt, curcuma, le gingembre, cwiṭ ifelfel aberkan, twalam, ixef n tjurt kan. Waki d kemmun. Ma terwiɣ akka kan yeqli deg-s yakk. Tura atan qliɣ-d ayaziḍ-agi. Chou-fleur-agi atan yewwa. Ad d-smireɣ aman-is. Ad d-smireɣ aman-is i wakken ad ssewweɣ yes ayaziḍ-agi. I wakken ur ten-ḍeggireɣ ara, c'est un bouillon de chou-fleur. Ayen yelhan chou-fleur yakk atan deg waman-agi. Akka kan t-id-ṣeffiɣ. Akka. Voilà, i wakken ad ǧǧeɣ ayaziḍ akka ad yeww deg-s. Parce que chou-fleur-in atan yewwa. Ad d-rnuɣ waqila mazal-as aman, ad t-id-ṣeffiɣ. Akka. I wakken ad s-d-kkseɣ yakk aman-is. Voilà, ur d-iteddu ara. Ad t-ǧǧeɣ, waki ḥwaǧeɣ-t ad t-ṣeffiɣ akka. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ dahin. Ad jehdeɣ i ufurnu yakk uyaziḍ. Tura tewwa la sauce-nni d iḍelli, kkseɣ-d ayaziḍ-nni, sefruriɣ-t, qasseɣ daki ufiɣ kter n nneṣ ritra n waman. Takka uqmeɣ d la béchamel, d la sauce-agi. Ad s-d-uqmeɣ daki yiwet n tejɣelt tameqqrant yeččuren la maïzena. Semḍeḍ-t, ǧǧiɣ-tt armi semḍeḍ, ayaki s-d-uqmeɣ la maïzena. Tura ad ceɛleɣ afurnu. Ad tt-id-ssewweɣ. Attan tura tewwa la béchamel. La béchamel s la sauce. Voilà. Ad ssenseɣ afurnu. Aql-i uɣaleɣ-d tura chou-fleur. Kraziɣ-t yakk akkaki s la fourchette. Ur d-yettas ara am la purée. Yelha kan akkaki kan, cwiya kan. Ad s-d-uqmeɣ, ad s-d-rapiɣ snat n tfednin n ticcert. Akka. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tmellalt. Akka. Ad s-d-rnuɣ daɣen, daki xedmeɣ-d tlata tzuɣlin la chapelure, tlata tzuɣlin n lfarina. Atnan. Ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiya, cwiṭ cwiṭ akk les épices-nni n wulli. Atan cwiṭ cwiṭ kan leɛqaqer-nni kan, cwiṭ n lkemmun. Atan ixef n tejɣelt. Curcuma daɣen. Ifelfel aberkan. Akka, cwiṭ kan, cwiṭ kan. Ad s-d-rnuɣ nneṣ n tejɣelt tamecṭuḥt ifelfel azeggaɣ. Aql-i rwiɣ yakk wiki, isufar-agi. Tzemrem ad ternum la chapelure, ma yella twalam-tt leqqaqet aṭas. Parce que nekkini, ça dépend ma yella tecreb s aman aṭas neɣ chou-fleur-agi. Donc, i wakken ad yeṭṭef iman-is, ad as-ternum cwiṭaḥ la chapelure. Ɛla ḥsab, akken ad teṭṭfem deg ufus-nwen. Mačči d lfarina ad ternum. Lfarina uqmet-as kan tlata dayen. Tura ad d-ddmeɣ akka lqis n tejɣelt. Akka. Ad tt-serseɣ, ttuqmeɣ akka une galette tamecṭuḥt. Ad tt-id-serseɣ di la chapelure. Ad tent-id-heggiɣ yakk daki. Mbeɛd ad tent-qliɣ. Akka. Des petites galettes. Voilà. Ad tent-kfuɣ yakk tura. Mbeɛd ad tent-id-qliɣ. Ttuɣ ur awen-nniɣ ara daɣen, ad teḥwiǧem, akken i d-ddmeɣ arḍel n chou-fleur, ad teddmem arḍel n baṭaṭa, ad t-tgezmem akkaki, ad t-teqlim. Voilà, akkaki heggaɣ-tt-id liwelli. Tura ad kemmleɣ les galettes-agi n chou-fleur. I wakken ad kemmleɣ asewwi-nsent. Aql-i rriɣ-d tura ameqli-agi n zzit, ad d-qliɣ les galettes-agi. Ur teḥma ara mliḥ zzit. Akka, tura. Tura ad teddmem lbaṭaṭa, yakk les galettes-agi, ad tent-teṭṭfem akkaki, ta ɣer ta, ta ɣer ta. Cwiṭ lbaṭaṭa, cwiṭ les galettes-agi. Ama teččur yakk sniwa. Akka, ad d-rnuɣ lbaṭaṭa. Ilaq ad tent-tuqmem akkaki di lpapyi, wakken ad yecreb, ad tecreb zzit, parce que diri-tt aṭas. Ayen nessen ɣas yelha. Ad d-rnuɣ di ttnaṣfa. Tura mi tt-ččureɣ yakk ssniwa-yagi, ad zzuzreɣ yakk ayaziḍ-nni ssefruriɣ. Akkaki win i d-iddmen aḥric, ad s-d-iddu uḥric-is uyaziḍ. Akka. Le four atan ceɛleɣ-t ad yeḥmu. Ad s-d-uqmeɣ kan la béchamel-nni. Le fromage ad t-ǧǧeɣ alamma yeḥma le plat-agi, yewwa cwiṭaḥ. La béchamel tekcem di lbaṭaṭa, ad teḥmu daɣen lbaṭaṭa. Les galettes-agi n chou-fleur. Mbeɛd ad uqmeɣ, ad rapiɣ afermaǧ 5 minutes, mbeɛd ad t-rreɣ. Acuɣer? Parce que llan kra ifermaǧen akken ad ten-tessekcmeḍ kan taɣert i la ttɣaren. La ttɣaren ma ad ten-tessekcmeḍ à le four. Donc, vaut mieux ma ad xedmeɣ, attan la béchamel-nni, rniɣ-as lmeɛdnus. Donc, afermaǧ akken i d awen-d-nniɣ, la yettɣar. Yella win la ifettin, yella win la yettɣaren. Donc, vaut mieux ǧǧet-t d aneggaru. Mi yewwa le plat, ad as-ternum, ad t-id-tessufɣem, ad tezzuzrem afermaǧ, mbeɛd ad t-terrem ar daxel. Ad terrem 5 dqayeq ad t-id-tessufɣem. Voilà. Akka. Atan tura rapiɣ-as le fromage-nni, atan yefsi. D ayen yewwa. Ata. Bnin mliḥ, ssarameɣ ad t-terḍem. Qmet-iyi j'aime i la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires ukessar. Ssezmret imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.